Tabi peninga, selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyau laun tu datai becherita ngagai kita endang biasa endang baka selama hari enam enggau hari minggu sigi ka laun datai laban bisi pengawa pagi tu tadi. Bisi utai ke dikereja nyadi nya meh kebuah laun datai. Tang taja pia. Aku tetap datai becherita kita, tetap datai merindang kita. Ngena laluh jam ke bisi tu meh, enti enda ulih mayuh, kira dua iti aja meh kenatai ke aku siti ba Dian Linang Channel, siti ba Panggau Pengingat tu. Tang enti bisi maya, bisi peluang agi legi, enti ulih meh kelemai aka angka aku ka ngenatai ke siti da. Yah, pulai ngagai cherita. Diatu kitai ka nampung cherita Dingai ba tusun ke 15. Nya enda berasai nyau datai ba tusun ke 15 umbas iya ga cherita tu. Nyadi tusun ke 14 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita Dingai deleka ka aku nangka bala sida Junah. Iya ke agi idup tu. Sida tu ga belaban enggau bala dingai tu deh. Nya. Kenu ku jaku sida iya ka nyerang rumah sida entasan laban entasan nya munsuh ke nyerang sida iya kia suba. Ditangkap sida iya maya nya dingai enda enggau ngayau amat pama. Nyadi kenu ko cherita udah sida nangkap entasan nya. Entasan lalu dibai sida ngagai rumah sida entasan. Laban entasan mengulu ngiring ka enda dibunuh orang. Kitai udah tangkap orang peneka orang enggau kitai. Nyadi entasan tu pintar. Orang nanya ke ngelala dingai enggau enda iya enda kala. Ninga rita dingai pun enda kala. Pia ko entasan tu. Ari nya meh bala sida Junah tu suba. Bala sida muda ka ngiring iya ngemai kin ka ngalah ke rumah Sen Tasan neh. Iya utai kena kala ku iya nya serumah enggau iya dingai nya peda kita. Enti nadai akal runding ke baka nya mati Entasan tu laban bala sida meluda suba. Nyadi kenu ku cherita bala sida Junah tu tadi laban nya udah ninga dingai nya ke nyebut nama diri empu. Ari nya mesida iya lalu enda enggau bepantap laban nemu dingai sigi enda alah enda kala sereta meda dingai ninga rita aja tang menya nyu madah kerempu dingai. Ari nya sida lalu mupuk ngelari kediri. Nyadi kenu ko cherita Meluda udah nadai meh laban sida dingai nya din. Lap mati diperekuh ke dingai kitai ke bela ninga tu tadi. Bangkai pen tunu sida iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida Junah Kerari tadi. Empa pemuas bepusin sebelah menua sida iya nya minta tulung, minta idup ke orang, minta saup orang ke ulih nulung nyaup sida iya kenu ku cherita. Nyau bepusin-pusin. Raya penyauh menua sida tu tadi dia sida terengkah ba rumah sida gayau nya da kita ba rumah gayau tu terengkah. Nyadi ba rumah gayau nya kenu ku cherita bisi meh orang ke udah dalah ke munsuh rari kia mega iya nya ukai orang bukai enda sigi raja berani sida ke menua nya Jelian. Alah laban munsuh meh nya. Bala jelian ni ambih. Jelian laban ke buta mata kena achuk dingai enggau laja suba buta mata sepiak iya lalu lari kediri jelian pun enda ibuh uhh dingai enda ibuh ke iya suba enda meh nya idup. Pedih meh ngidup kediri mata udah nadai sepiak pia deh ko. Ari nya jelian tu tadi pen lari nuju rumah gayau nya. Manah nal ga rumah gayau tu. Tak bidik ne enda orang rari kediri. Orang ke udah delaban munsuh tak terengkah dia magang. Nya. Nyadi sida Junah terengkah dia. Jelian suba terengkah dia. Nya datai sida Junah nya dia kenu cherita orang tuai rumah gayau nya nanya sida iya. Nya. Laban. Bala sida Junah tu tadi becherita madah kediri minta tulung laban sida iya udah dalah ke munsuh. Udah nadai pendiau agi. Pia deh ko abih bala kami. Tu aja meh kami ketinggal. Pia deh ko sida Junah tadi. Nai sapa ga munsuh ke bangat ngalah kita tu. Amat pama munsuh enti pia. Nyau kin kitu orang ke delaban munsuh. Tang sapa ke ngalah kita tu deh. Bangat mayuh munsuh menua kitai tu. Iya deh ko sida ke ba rumah gayau nanya bala sida Junah ke rari enta deh. Nyadi Junah lalu nyaut. Laban Junah tu meh siku ari orang ke dikarap ke agi tinggal dia. Orang bukai nyudah mati magang. Nyadi ko Junah, Eeh. Sapa agi orang ke dinga kitai rita bangat pama bangat berita ngelama tu tak serampul menua nadai enda nemu nama iya nya. Pia deh ko Junah. Enda kala meda. Ninga nama iya pan udah nemu iya nya orang kering. Nyadi kaban aku Selat Minggu udah mati dibunuh iya. Nyadi pia mega tuai rumah kami, tuai rumah Meluda dipelaba ke udah menya mati din laban agi belaban enggau iya maya kami ke ngerari kediri. Pia deh ku Junah. Iya sapa orang nya deh? Pia ke ku sida iya. Nyadi Jelian pen bisi meh dia. Jelian enda entu ka bejaku endar laban ngasai ke empu udah. Alah menya laban musuh buta mata sigi kati ku enda alah nya. Nya nentu ka bejaku. Eii nya meh Dingai sapa agi deh. Nadai orang enda nemu rita Dingai nya. Nyadi kami tu tak ditipu bala iya nya rana ukai enda sida ka ngalah ke musuh ngalah ke rumah kami suba. Nyadi ambih bala sida iya kengka ke. Mansang ngagai kami kia. Siko nya enda dibunuh kami suba entasan tangkap kami. Nyadi kami tu nanya iya ngelala dingai tauka enda. Iya madah empu enda ngelala. Ari nya meluda suba lalu ngemai nikal ngiga rumah sida iya. Sekali ba rumah sida din endang rumah dingai nya din. Iya ke madah empu enda ngelala dingai. Nya kami tu kenyau mih. Kami tu enti enda lari ambih meh. Tu bai nasib agi manah ulih ngerari kediri. Enti enda pia nadai ngemai berita ngagai kita kitu. Amat pama orang ke nama Dingai nya. Pia deh ko. Sida Junah nya becherita ngagai rumah Gayau. Apu. Amat tak ukai bula-bula. Pama meh Dingai tu enti pia. Nyau sekayu menua ke nemu ngeriang rita Dingai tu. Orang ke enda kala meda pan ninga rita iya sigi amat balat. Pia deh ko tuai rumah Gayau. Enti beketo nadai penyadi meh kitai tu ila. Enti bangat kena telaban ke dingai nya aku tu pan enda meh kala meda. Tang rita enggau nama orang ke nama dingai nya pama amat. Amat munyi ko kita nya iya Igat Junah. Nadai enda nemu pama disebut nama Dingai nya. Tang enda nemu nya Dingai ke ngangkat ke nama orang nya, enda nemu nya Dingai asal iya nya. Asal disebut nama Dingai jarang enda tekeriut Teluk Periu. Pia deh ko. Tuai rumah gayau nya. Tang empai meh. Bela empai bepeda ga kitai tu. Iya pun empai meda kitai. Kitai pun empai meda iya. Bela ninga rita pangan diri aja. Pia deh ko tuai rumah gayau. Nyadi kenu ko cherita, tuai rumah gayau dini bisi rita. Nyadi orang ke bisi rita tegal suba jelian nya. Tang jelian nya udah kira lah meh nya laban dingai. Nyadi iya nya tadi andal ke manuk sabung sida musing nya nya sida ensali sida muyau. Iya kering meh tang enti iya siko aja dini tan deh. Nya Junah nya udah nusi penegal enggau pengering dingai nya. Heh. Ari nya tadi amat munyi ku iya orang ke ninga nama iya nya enti nemu iya ka datai amat tekeriut magang telu peria. Heh. Ka benung niki benung ka kemi. Nurun mia pama ninga nama Dingai amat pama. Ih berasai laban Dingai tu. Nya kenu ko cherita maya nya sida tu tadi alu berunding bekeni meh chara kitai tu ka ngenyauh kediri ari mensia nya. Pindah kitai ari tu nyu nadai menua ga kitai. Nyu majak semit-semit ga endur kitai. Enti kitai ngerari kerimpun ari tu. Ulih kitai begulai enggau orang menua rumah bukai deh. Tang enti nyu bela bumai bela berima dia nyu mit ga menua ke dibagi. Enti kitai ngeleka ke tu. Nyadi kitai anang meh nya baik alah baik enda kitai ngering mesti ka ngering diri. Enda alai ila nyu nadai enda bumai nyu mit semit ambih dambi bansa Iban ila. Nama nangi ke dingai nya. Engka ulih meh kitai ngering diri. Pia deh ko. Tuai rumah gayau nya tadi amat nya amat munyi ku iya. Pama deh enda ngering diri ambih menua deh laba orang. Ari nya tadi iya lalu mai bala iya anang takut agi. Pia deh ko iya. Laban kitai tu nasib nya deh. Iya pantai nasib jai nemu mati laban kitai. Kitai pia. Pia deh ko tuai rumah gayau deh. Nya meda baka nya kenu ko cherita tuai rumah gayau pan lalu mupuk ngering diri nya. Nyadi junah nya bisi kering nya peda iya dia. Tang iya empai arap ke orang bukai. Tuai rumah gayau tu umbah iya manuk sabung iya empu meh dikarap ke musing sale enggau muyau. Nya enda sigi orang ke dikarap iya. Nyadi kenu ko cherita sida tu sigi enda berani enti ngayau ngagai menua sida dinggai. Nyadi sida Junah tu udah nemu dini menua Dingai. Nyadi sida Musing tu tadi tu rumah Gayau empai nemu. Kenu ku cherita empai nemu menua Dingai. Nyadi pia mega Jelian tu empai nemu. Jelian tu suba laban bala sida Dingai ke ngalah ke rumah kia. Nya kebuah sida tu empai nemu. Tang meh Jelian tu udah nemu pengering Dingai. Nyadi iya ninga Gayau nya majak ka ngering diri baka nya tadi. Laban ke bisi manuk sabung enda entu munyi. Ka ai nyebut rempu enggai nyebut anang nyebut takut. Nangi enda agi ngagai tuan rumah gayau enggai ke munyi ku iya enti enda ngerian diri nadai menua kitai ila. Nya utai dikenangi ke Jelian tu suba. Buji menua Jelian, rumah Jelian udah anchur laban sida tu. Nyadi kenu ko cherita taja pun kenya sida enggai ngayau ngagai rumah Dingai nyadi sida tu. Besedia naka ulih sida iya ngering diri lebuh maya ke sida ke begulai dia. Nyadi sida tu ngering diri kenu cherita ke engka sida ke bisi penemu bisi utai ke mimit tau ke bisi kuntau endang dajal magang ngagai nembiak rebak baru. Nyadi Junah tu suba umbah iya, iya pen nyadi orang ke ngajar kuntau ba menua sida Gayau dia. Nya. Nyau begempung sida tu tadi. Bala Junah pemayuh diri ga lari kia tadi deh. Begulai enggau bala sida ba rumah Gayau nya. Tambah enggau Jelian. Jelian tu enti iya ukai dingai deh pelaba ke angka bangat enda tan laban iya. Tang enti dingai nya tadi enda lah aruh iya dingai ga bisi tulung utai. Nya nama deh kenu ku cherita sida tu tadi nyung baka ke ngirai diri nemu kita reti utai ke ngirai diri. Taja penarai munsuh datai sida tu semampai ngirai diri belama, ngering diri meh nya. Nama utai ke bisi kena belama meh nya ngambi ke bulu diri tuai nya. Nyadi kira bisi nyau setaun meh Junah nya udah begulai enggau bala sida gayau dia. Nyadi Jelian tu lama udah kenu. Kenu ko cherita udah lari ngagai sida gayau pia. Nyadi diatu tambah ka bala Junah. Nyadi amat nyumit semit menua sida iya. Menua sida Junah dia suba nadai duan. Menua sida Jelian nadai duan. Diatu sida nyau bekunsi pemakai ba menua sida gayau dia. Nya. Nina nyumit neh. Nya ti ke enggai tuai rumah gayau tu deh. Enti alah ari rumah gayau tu dini nu sida bumai ti nya nu dami bansa Iban. Aa nya ke utai ke. Deh kenangi gayau amat patut ngerian diri. Kitai pan enti pekenya ngerian diri men kita deh. Mula ngumbai diri empu enda. Enda ibuh pekenya sejengkal tanah deh dami orang pun deh ngerian diri. Nya anang ga munyi ke ngesida tu. Nyu udah nadai menua udah dua iti buah rumah nya. Kati ku enda. Haa nama deh sida ke begulai dia laban ke nyu mayuh. Nyu lama begulai macham pengawa sida dikereja sida dia kenu ku cherita. Sida tu tadi nyu pansut neh pengering tudah junah tu kelia. Nyu dipeda bala sida tuai rumah gayau dia. Lantang nal ati sida iya. Jelian ke ngerari ke empu kia kering ga tegal ga tang meh sida iya alit ati nya tau alah laban dingai. Nyadi tu Junah datai kia ngemai bala iya minta saup tulung orang nya. Junah dipeda sida tegal ga. Nyadi nyau mayuh sida ditu. Tambah enggau manuk sabung gayau nya empu musing ensali enggau muyau. Nya begulai enggau sida Junah begulai enggau sida Jelian. Da pelaba ka enti munsuh kena entu berapa datai kia ka nguji-nguji diri enda pulai munsuh. Pia deka runding tu rumah gayau tu laban sida nyu udah meda kereja tudah junah nya. Nya. Nyadi nyu puas-puas sida begulai dia bisi anak atau sida iya berunding ka ngiga menua sida entasan suba. Enti kitai takut nguji ngagai menua sida entasan, kitai tau ngiga orang ke bukai ke semak nya. Tang kitai enda tau lama, pama kitai udah ngalahka rumah enda tau enda berumban ngelarika diri. Laban enti kitai enda berumban, pia deka sida tu tadi tentu orang nya bepadah lagi angka rumah nya semak enggau menua sida dinggai. Enda lah dingai ke datai lagi. Ku jaku enggai besatup enggau nya, nyau besatup enggau orang nya. Pia ga ku sida bisi ga agi ga sida tu berunding takut ke dingai. Nyadi sida tu semampai enda puas ati laban sida tu nyudah begempung. Nyadi orang ke dikarap ke ba rumah sida dingai di ba menua dingai. Endang sigi dingai nya aja nyau ga umur dingai maya nya kenu serita tang empai tuai enda agi ulih nganu enda dingai nya. Nyadi nyu kepuas sida berunding, sida tu lalu nguji ka nitil-nitil uhh ngaga aum sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida tu ngaga aum nyadi iya ke ngempu aum tu endang sigi tuai rumah gayau kenu ku cherita. Nyadi tuai rumah gayau tu tadi ka nguji ngiga-ngiga menua ke ulih satup meh. Anang aja tak betemu enggau dingai pia deh ko. Enti betemu enggau dingai enti nya tak menua dingai anang kitai. Laban dingai temu empai ulih kitai ke diatu. Nyadi enti kitai nguasai ke empu udah chukup katan aaa nya baru kitai ila tau nguji iya penyu tuai ga maya nya pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita manah amat maum sida tu junah pen setuju enggau sida tu begulai enggau tuai rumah gayau begulai enggau sida jelian. Nyadi jelian tu pen siku orang ke tau pekarap. Nyadi jelian kenu ku cherita tubuh iya nya nyamai dikelai ke chukup besai mata buta sepiak. Nah nama deh aum sida udah mansau dia meh tuai rumah gayau tu tadi lalu ngemai sida iya nurun ngiga menua munsuh ke patut dalah sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Udah mansau aum sida palu nurun. Nyadi pejalai sida tu kenu ku cherita ukai pejalai nengah jalai sida junah ke lari suba. Nyadi sida junah tu tadi lari ngagai rumah sida gayau kia nengah jalai siti tu. Tang utai ke tuju nya bela siti nya. Iya tu pamai menua kitai Iban, kitai Iban magang kin deh ngalih ke sepiak. Baka nya ku tu tadi. Nyadi. Sida tu ke mansang ka ngiga rumah kitai Iban ke ka dalah sida iya kenu cherita betul amat tak niti jalai bala sida dingai ke ngalah ke sida jelian suba. Tang tu ukai jalai sida junah nyin tu da ngelaung tang jalai nya bela nuju kia. Nya nama deh sida tu bejalai. Nuju ngagai menua kitai Iban enda sida nemu utai ke tuju sida iya nya. Nyau lama kelama sida iya bejalai, sida iya lalu datai ba entara menua. Temu iya entara menua deh. Nyadi enti ukai kitai sepiak kitu ke berima kampung tauka berima temuda sepiak nyin, tang utai nya bisi temuda orang, udah diperima orang. Reti nya orang sepiak tu berima nya. Nya kebuah kitai nemu nya okey entara menua. Nyadi meda baka nya, Gayau lalu madah ke sida iya, Kitai tu da pelaba ka aku udah ngalih meh ke menua munsuh. Enda tau enda bejaga, enda tau enda bejimat. Pia deka. Laban munsuh enda temu kitai. Kadang-kadang bisi orang ke ngasu buru maku nubu sebelah kampung tu. Manyuk. Enti kitai enda bejaga enda bejimat ngaika sida nya dulu meda kitai, iya amat enda telaban kitai enti siku dua. Tang enti dulu meda iya ulih ngerarika diri, enti enda ulih bunuh kitai, iya ulih bepadah munsuh udah nemu penatai kitai. Pia deh ko tuai rumah Gayau ne, iya ngatur nya deh. Nyadi orang bukai amat betul utai ko tuai rumah Gayau, sida lalu nitih ke nya aja. Nya nama deh pajak ke sida bejalai kenu ko cherita. Neh. Iya mayuh lama kelama sida tu bejalai. Kenu ku cherita, sida iya penyu datai ba temuda orang ke umai baru setaun ke udah. Nyu semai amat nya. Nyadi dia megayau lalu mesan sida iya baru. Kitai bela meda diatu kitai tu nyu udah terang amat, nyu udah datai ba menua orang. Nyadi da pelaba ka aku enda jauh ari tu tentu bisi enda iya langkau orang, rumah orang sigi enda iya rumah orang, langkau orang sigi bisi. Nyadi kitai enda tau enda bejimat amat tu. Udah ngalih, laban kitai enda nemu sapa orang ke nguan menua tu. Ni bagi iya pia deh ko sida tu tadi. Nyo nama deh pajak sida bejalai nadai entu lama enda sida nya bejalai. Dia meh sida amat tenyo tepejuh ninga kukuk manuk orang nya. Nyadi reti nya udah semak amat enggau rumah. Nyadi gayau madah sida iya. Nyadi kitai tu bela ninga kukuk manuk orang udah bisi. Kitai ngetu enda jauh ari tu nyadi enggau naka ulih ngelalai kediri enggai ke kitai dulu temu orang. Da pelaba ke enda jauh ninga kukuk manuk nya sigi rumah nyadi malam legi aku ngemai tiga iko manuk sabung ku tu ngabah rumah. Ngabah pemanyai rumah lalu berati ke kuta sida pia deka gayau. Nyadi kita bukai nganti ditu ngelalai kediri enda tau enda. Anang ngayan kediri enggai ke orang bisi meda kita. Pia deka gayau mesan. Nya kenu ku cherita raya pengering jelian nya dasuh ngelalai kediri. Nama iya tu nyu enda arap ke jelian. Jelian nya laban ke udah alah laban dingai suba. Nya iya enda entu arap ke nya deh. Kering meh nya, besai meh nya rangkal nya. Nadai sida dia mesai jelian. Jelian nya agi ka enggau laban mata nya udah gerai. Ukai gerai ulih meda pia, enda ulih meda. Semina ngena sepiak aja. Tang taja pun nya sepiak aja. Kitai meda pendikal mata satu deh. Sigi mata iya. Agi tegal baka nya meh tudah jelian tu. Nyadi kenu ku cherita sida jelian pen nitih ke jaku gayau laban gayau ketuai sida. Nyadi sida tu kenu ku cerita nganti hari ke malam endur gayau ka ngemai musing ensali enggau muyau ngabas rumah orang kia. Nyadi kenu ku cerita rumah ke dabas sida tu neh nya bejalai tu tadi sigi bepusin menua anang sigi segala tak rumah sida jingan neh nadai jauh rumah jingan tu ari rumah sida dingai. Nya, peda kita. Nyadi malam hari dia megayau lalu ngemai musing sali enggau muyau ngabas rumah ke enda. Nya nemu rumah sapa, rumah sapa. Nyadi maya nya dep peda sida iya rumah tu umbas iya pemanyai. Pia deh ko. Tang meh munyi ke nadai mensia. Kati ku enda sida ditu suba udah mayuh mudah mati. Nya meh nadai entu mayuh di dinga orang ke dia kenu ku cerita. Nyadi betul rumah tuju situ siga amat munsuh meh tu. Tang tu rumah sida jingan nya. Nyadi malam nya udah sida tu ngabas ninga orang tak sunyi nadai entu mayuh orang nyadi kuta pan peda rumah iya ke enda ke nyengala kerapit enda ke enda. Nyadi sida tu lalu mulai kediri ngagai raban sida ke mayuh kia. Nyadi becherita sida empat tu tadi. His. Nya bisi ke nya dipeda. Utai ke nya ke laban kitai deh. Ulih nya rapi kitai deh. Nadai entu bangat tusah. Munyi ke nadai orang. Pia deh ko gayau madah ke sida dia. Enti baka nya lantang kitai tu. Tak sunyi rumah orang nya. Enda nemu nama kebuah tak sunyi. Pia deh ko gayau tu tadi. Nyadi kenu ko cherita amat kati ko enda sunyi. Mayuh orang dia udah parai deh. Parai ngayau. Nyadi kenu ko cherita sida tu nganti maya ke chukup endur sida nya ka ngalahka rumah sida jingan dia. Nyadi maya pan chukup dini hari mabok dia meh sida iya lalu angkat magang kenu ko cherita. Nyadi angkat meh sida enta dek te enda chamang-chamang laban enda sigi orang ke kering deh. Sida lalu niki ke rumah. Nyadi rumah enda tunu. Sida lalu numpu pintu orang tadi. Nah, baka laban orang raja berani nya. Tumpu sida ai pintu, orang penda ngadang lalu mak daup sida udah meh nya. Nyadi nyu kepuas iya tu pintu nya tumpu ninga meh orang teguh diri ga pintu nya. Ninga utai ke bedegum. Nyadi orang ke sempat manjung lalu manjung madah ke bisi munsuh datai. Pia deh kedu becherita. Nyadi meda baka nya tak bisi munsuh datai dia meh orang ke ulih ngerari kediri. Rari meh laban dalah ke orang maya malam baka nya. Laban pamai munsuh sigi temu beraban mayuh pia deh ko. Nyadi iya kena ulih lari tadi mati meh laban bala sida musing, sida ensali, sida muyau. Nyadi maya nya. Iya ke ulih ngerari kediri. Iya ke sempat rari kenu ku cherita. Semina bala ke bujang ke regas aja. Orang ke tuai-tuai ke lubah agi. Pedih enda ka rari. Nyadi bala sida manchok ke agi ulih lari. Sida ubung, sida dundang. Nyadi nya orang ke nyengala, iya ke nyengala temu orang ke ulih ngerari kediri. Nyadi orang ke tuai-tuai baka sida Kaya, sida Uding, sida Jeluing, sida Sigai, abis orang nya. Nadai agi. Nyadi pia mega tuai rumah sida iya mati. Mati laban bala sida. Mati laban bala. Tuai rumah gayau nya ambih sida dia kenu ku cherita. Tan nadai digalau ke engka iya ke agi ulih angkat dipepat sida magang sampai udah nyengala dipeda mati nya baru sida ngeleka. Nyadi sida tu nadai ngira tuai biak kenu ku cherita bunuh magang ne laban empa pemedih ati. Nyadi enti orang tu udah tembu laban sida kenu ku cherita nadai orang berani ngachau sida agi. Nyadi menua sida ai pan nyuka de empit-empit kitu meh. Enti nadai munsuh bukai ngetan ke nya ila pia deh ko. Nyo nama de udah tembu sida nya ke belaban kenu ku cherita enggau orang dia. Nyadi manchok tu suba maya iya ke lari kenu ku cherita iya nyuka ulih orang da iya. Laban iya ke dudi nerjun kediri ari rumah nya deh lari suba. Iya bisi meda orang ke bangat besai amat enggau ngelaban ba rumah sida. Nadai orang bukai mesai nya. Pia deka tang iya enda nemu nya ke buta enggau enda buta iya. Meda tubuh orang ke besai amat nyau baka ke meda antu meda iya nya deh. Ari nya tadi kenu ko cherita iya lalu nerjun kediri nitih ke ubung enggau dunang lari tadi. Nyadi iya ketinggal dia amat punas delaban bala sida tu rumah gayau tadi nya enggau nembiak iya. Sida tu nyudah begulai. Nyadi kenu ku cherita maya nya mujur amat bala sida tu rumah gayau bala sida Junah meh nya sida Jelian nya. Sida iya lalu begumpul engka pala ke bisi dia. Tergumpul magang-magang ah pala nembiak. Pala orang indu, pala orang tuai gumpul magang. Nadai galau sida, debai sida pulai magang. Laban orang dia sigi nadai mayuh suba deh. Nya udah udah bisi mati ngayau suba. Nya. Nyadi. Nasib manchuk ubung enggau dundang tu laban angka enggai ke berita nya enda temu lalu ngelari kediri tadi. Nyadi betul sida tu lari endang minta sah sida Dingai lari ngagai rumah Dingai kin. Bekenya ku ji aya sida tu tadi. Nasib ga bala musuh tu enda kena ke rumah Dingai baru neh. Nyadi lari sida tu tiga ngagai rumah Dingai datai din sida penyugeseh-geseh nya. Nyadi meda sida nya geseh-geseh deh laban sida datai dia lalu ngangau dia me tuai rumah Dingai lalu nyaut iya ga lanjat gi pama enda tau ninga utai mimit Dingai tu suba. Nama utai nya sapa te ngangau malam tu pia deh ku Dingai. Hee kami tu ngal kami mati kami tu ambih kami serumah nadai tinggal tu meh kami ke agi idup ngelari ke tembu kitu dalah kurang rumah kami malam tu pia deh ko. Nya ninga nya tak nyawa sida manchu ubung enggau dundang ke datai pia. Apu dini memunsuh ke bangat berani ngalah kita tu pia deh ku Dingai. Hah. Hee. Enda nemu sapa mayuh munsuh nya. Tak besai amat. Nyadi iya ke dipeda aku siku penyala besai. Aku enda enda berani ngerapat nya. Amat tak mesai pintu iya peda malam ke nya belakang iya. Aku meda nya aja udah takut. Enda ibuh utai sema aku tetumbuk ke nya enggau sangkuh rebah ninga aku mati meh aku. Pia deh ko mancho pemesai orang nya. Apu pama utai nya kada enda antu ke nyerang kita deh. Pia deh ko Dinggai. Nadai patut mensia besai munyi ku dek nya tetinggang nyu mati kitai. Ee enda amat ukai antu. Mensia meh nya balai bukai nadai ga besai. Iya nya aja. Pia deh ko mancho ubung enggau dundang tadi becherita enggau sida Dinggai. Oh niki dulu meh ditu ngetu ditu dulu ngai nyadi ga bekenya deh. Pia deh ko Dinggai. Nyadi kita kira ngelelak ke empu ditu dulu laban ati kita kesal. Legi meh aku tu ngemai bala dua tiga iku ngiga nya kin ngabah rumah kita kin. Pia deh ko Dingai nya. Nyadi Dingai ke nyebut legi nya iya lalu nyapai duko iya. Kenu ko cherita Dingai tu tadi. Japai iya duko iya tadi iya perlu ngemai Intang enggau Jangguk neh. Nya aja orang ke debai iya. Enda iya ngemai bala orang ke bujang orang ke nembiak dia deh. Ngemai orang ke tuai nya. Nya penyelai. Dingai tu. Nyadi kenu ku iya, iya enggai ngemai orang ke nembiak baka sida Karun, sida Saga nya deh, sida Unting. Iya enggai ngemai nya kira orang ke rebak baru nya. Nyadi enti bisi orang ngachau rumah sida kiak nadai orang ngetan ke rumah, nyadi iya engka ngemai Intang enggau Janggok nya tadi enggai ke nadai nusi berita ga engka iya amat alah laban orang nya. Nyadi enda ngemai dua iko nya ngelaban, ngemai meda nya kin aja. Nyadi bejalai enda lama. Sida datai ba rumah sida Jingan dia. Datai ba rumah Jingan kenu cherita munsuh sigi udah nadai agi. Nya peda bukang sida ke tinggal dia amat tak betemarung aja nadai ngira nembiak orang tuai orang indu tepepat orang magang. Ukai te siti abi berang nyau baka ke kerat ka kelawa nya laban sida. Endur sida nya mepat orang. Amat pama lebuh orang nya. Nya nama deh nasib rumah enda tunu. Nyadi kenu ku cherita maya nya naka penusah mati dingai deh meda utai nya. Nama agi deh Intang enggau Jangguk seduai nya tekeleput telu peril meda utai ke pekenya. Naka meh enti musuh tu agi bisi belalai ditu. Pia deh ko seduai iya. Mati meh nyawa tu laban orang tu. Kitai meda pengasal bungai tu. Pia deh ko nya. Nya nama deh munsuh dini ka ngetan lempu dia. Sida nyudah ambih. Meda nya ke nadai kenu cherita dia medingai ngiga engka bisi bala ke agi bisi idup tauka agi bisi jejengap. Tang dini ka pala udah digumpul ne magang nadai siku agi idup dia. Kengka ke dia tadi nya ambih magang mati kenu cherita. Nya dingai perlu mulai ke empu ngagai rumah sida empu kin. Datai din dia becherita. Madah ke nadai agi meh tinggal amat nadai punas. Nadai tinggal siko. Nasib meh kita tiga tu ulih ngerari ke empu kitu bisi ngemai berita. Tang nadai ngachau dudi hari pegila lusa kitai tau malas sanda orang tu. Pia deh ku Dingai. Tang diatu awak ke sida gaga dulu. Nyadi kitai enggai enda ngintu pemati bala kita serumah iya ke udah mati nya. Kitai ke engka ulih enggau naka ulih numbak ke sida nya. Gumpul meh. Bukang sida ke agi tinggal taja pen nadai pala. Pia deh ko Dingai tadi bebasa ke sida nya deh. Nya kenu ko cherita sida tu alu sampal orang ke ari rumah Dingai nya ngiga bangkai bala sida ke din. Nyadi udah bangkai temu magang sida alu numbak ke nya siti lubang nadai alah gaga ke lubang mayuh lalu pegulai ke dia meh nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya tembu tumbak sida tu nadai ngaga ulit laban nadai siku agi nguan dia. Nyadi sida tiga ke rari enda pun enda berani. Ni ka pama mayuh orang mati dia nyu baka entu magang utai dia. Nadai ka nguan. Nyadi sida iya lalu minta begulai enggau sida ninggai dia. Enda berani pulai kin. Nya. Nyadi kenu ku cherita pulai meh sida tu amat begulai enggau dingai dia tang dingai empai bisi hari bebalas ke utai baka nya. Nyadi dingai tu agi ngira sida tiga tusah ati. Bala sida iya, apai indai sida, menyadi sida pan sigi udah mati magang deh. Nyadi sida tiga tu ke sempat ngelari kediri kira bai nasib. Enti nadai nasib sida tu pamih nadai mai berita ngagai dingai kiya nya. Tang laban bai nasib ari nya sida tu agi idup. Nyadi peninga cherita dingai ba tusun ke 15 teleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Lina Channel laban siti dalam sehari angka bisi belama kenatai ka aku sagi agi aku tu bisi peluang. Aa nyadi enti kita enggai tinggal cherita ke kenatai ka aku aa subscribe kita au bai bala mayuh duduk dia ngambi kitai sama bala bekunsi cherita tuai. Munyi ke tusi aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja ari aku, meri besai terima kasih. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.